Chanchin Ṭha Mathai bung 2 chang 1 chang 2 ti nei ta chun Luka ziek em bawk ding a nih. Vawituka thupui ei hmang nuom chu, Khawlam Christmas hmang i ta. Ha. Khawlam Christmas hmang i ta. Vawisuna Christmas ei hmang mek hi khawlam hmang ei ta ti hi ei thupui chu a nih. Mathai bung 2 chang 1 chang 2-na kha ti nei ta, chun Luka ziek kha bung 2 chang 15 a inthawk an ei zuk tiem nawk ding a nih. Chanchin Ṭha Mathai bung 2 chang 1 chang 2. Hi min Pathien thu lo ngaithla ei tih. Chun Lal Herod an lal laia, Judai rama Bethlehem khuoa Isu a hung pieng hnungin, ngai ta, khawsak tienga inthawkin mi varhai Jerusalem khuoah an hung a. Judai lal hung pieng chu khawlai am a um a, khawsak tieng arasi kan hmu a, ama chibai buk dingin kan hung a nih, an ta. Chanchin Ṭha Luka bung 2 chang 15 khan en nawk ei tih. Luka bung 2 chang 15. Chun hieng hi a na, vantirkohai chun van tieng an fesan phing le beram vengtuhai chun, tuhin Bethlehem khuo chenin fe mei ta, Lalpan thu a mi hril hung tlung chu en ei tiu an inti a. Chuongchun hmaw deuin an fe a. Mari le Josef le ran pekna tlenga naute zal chu an va hmu a. Chang 20-a khan. Chun beram vengtuhai chun vantirko hril ang ngeia iengkim an hmu a, an hril leiin Pathien chawimawi le inpak pei pumin an kir nawk a. Lalpa thu mal mi sawm pek raw se. Ei hril nuom, thupui ei zuk hril nuom chu khawlam Christmas hmang i ta ti hi a nih a. Awle, Christmas ei hmang mek Christmas hi a hung pek suokna hmun hi khawlam ning a ta, Christmas chu khawlam a hung inṭan, khawlam a hung pek suok a ti hi. Christmas hung pek suokna hmun chu Bethlehem khuo a nih a. Bethlehem khuoa khan Christmas hung pek suok a nih. Chuleiin Christmas ei hmangna hmun ding khawm hi, hi hmuna ngei hin a ni ding a nih. Christmas ei inpuocha mup mup hi khawlam ei hmangna hmun ding chu, Christmas ei hmangna hmun ding chu hi Bethlehem a ngei hin a ni ding a nih ti hi ei hriet ei nuom a nih. Lal Isu pieng laia ama chibai buktuhai khawm khan Bethlehem hi an pan a nih ti chieng takin ei hriet a. Bethlehem kha an pan ngat ngat a nih. Nisienlakhawm tu laia ei Christmas hmang dan thlir vel hin, kha Bethlehem hmun tlung loa, annawleh a kawl vela, daibul vela Christmas hmang khawm hi thil um thei a nih ti hi ei hriet a ṭha bawk a nih. Chuleiin Bethlehem a ngei Christmas hi ei hmang theina dingin hi thupui poimaw tak vawisuna khawlam Christmas hmang i ta ti hi ei zuk hril nuom a nih a. Awle, a hmasa taka ei zuk hril nuom chu Herod-a hmang dan kha zuk hril inla ei zuk nuom a. Lal thar hung pieng ding chu lawm taka chibai buk ding nekin, chuong chun ama chun kha lal thar hung pieng ding kha thikna nasa tak ama lungril khan lo siem nghal el a nih. Thikna rapthlak tak el hi lal Herod hin a lungrila khan a hung siem, a hung pieng nghal a nih. Chuong chun, lal thar hung pieng ding chu lawm ta nek nekin a thik thusietna chun a lungril chu a chawk tho a. Chuong chun a do a. Chuong chun a pheisen ral khawmin chibai bukna rapthlak tak hi lal Herod hin ama Lal Isu naute lal hung pieng chu. Chu chu, chibai bukna rapthlak tak el lo buotsai el ta a nih. Rapthlak hle a nih hi lal Herod in Isu pieng chibai a hang buk tum dan hi nasa tak a nih. Awle, eini khawm Herod ang hin Christmas hi vawisun hin ei hmang ve thei tak a nih. Lal Herod chun lal nau dang lal thar hung pieng kha thikna leiin nasa takin a pheisen ral a khawm a, kha huna nautehai kha rawt chimitin mi tam tak lusun beidawng tuokin an um a nih. Awle, hi hun a hung tlung ding zat hin mi ṭhenkhat chun Herod lungril hi putin suol thawna hun remchanga mi tam takin an hmang rawp hlak a nih. Hi ei hriet ei nuom a. Christmas vuok ve, tum vel ei tum lai hin, Christmas hmang tum ve si loin tum dan ruok chu, lo hmang tum dan ruok chu, dangdai tak el a um a nih, um thei a nih. Chuong chu, iem a na, ṭhenkhatin zu dawn ngai nawhai khawmin zu dawnna hun dingin an lo hmang hlak a nih. Chun nunghak tlangval kawnga mi tam tak hi huna hin an lo, a par an lo tlan bawk a. Sumdawnghai duhamna a zuol a, sumdawngtuhai khawmin hi huna hin Christmas hmang dinga an puocha velnahai khawm hin sum tieng panga duhamna leiin indik lo tak taka sumdawngnahai, an lo fepui hlak bawk a. Nuom chenna hun amanih ti khawp hielin hi Christmas hmang ding hin chuong chun an lo inbuotsai ve hlak a nih. Chuleiin tulaia ei Christmas hmang hun Lal Isu nekin ei hmang tum dan hi Setan hin a lo nghak hlain a lo lawm lem el ta naw ding am a ni ti khawp hielin Christmas hmangtu dingin buotsai mekhai kuoma chun ama Lal Isu nekin Setan lawm zawnga Christmas hmang tumtu tam tak an lo um hlak leiin Setan hi, ama Lal Isu nekin, a lo nghak hla lem el ta naw ding am a ni aw ti ding khawpin a um a nih. Awle, eini a Lal Isu pieng ding chu, ei sukboral a, Christmas ei suktirdak um a, midanghai nun khawm, chuong ang mihai chun an sukbuoi rawp hlak a nih. Hi hun hi a nih Christmas hlim tak le lawm taka hmang dinga inbuotsai seng seng. Amiruokchu intum dan indik lo, hmang tum dan indik lo. Khanghai lei khan ama Lal Isu lawm loin, Lal Isu nghak hla lem lo, Setan chun a lo nghak hla lem hlak a nih. Khang ang mihai kuoma chun chu ti hi ei hriet ei nuom a. A khela chun mi varhaiin Christmas an hmang dan Pathien thua a mi hril pek tam tak, voi tam tak ei tiem a, ei hril. Lal thar hung piengna hmun ding chu zawngin hi mi var, khawsak mi var hai khan Lal thar hung piengna hmun ding chu zawngin an umna hmun chu an suoksan ve ngei an ti khawm ei hriet a nih. Khawsak mi var hai khan. Nisienlakhawm an tum dan le an ngai danin an fe a. Lal hung pieng chu Lal ina bawk nia ringin Herod ina an va lut tawp el a nih. Khawsak mi var hai khan Lal arasi chu an hmu a, an hang fe a, an hang zui a. Ana chu, tuta ei ti tang khan, khawsak mi var hai khan Lal a hung pieng chu, ama Lal Herod ina ngei ni naw nim, Lal ina ngei ni naw nim ti beiseia, hi anni remhrietna varna hmangin Lal arasi kha an va zui ta lei khan, ṭhuoi petin an um ta a, Lal Herod in an va tlung ta a nih. A poi em em. Chungtieng ama Lal Isu kha en lem loin, Lal arasi kha en lem loin, Lal Herod anni remhrietna tieng pang kha zuiin an fe khan, lam naw tieng Lal Herod in an va tlung ta a nih. Vawisun hin Chuleiin Herod lo um chawk chawk Herod kha, Lal Herod kha, a nun kha an va chawk tho ta. Kha anga lo um chawk chawk ni sienla khawm, Lal thar hung pieng ding, khawsak mi var haiin an hung zui a, ama lo um chawk chawkin an va tlung a, an hang hril khan, Lal um chawk chawk lungril kha a hung chawk tho ta a. Chuongchun Lal Herod chun iem a thaw tum ta a. Naute rawp chimit ang rawt el an ta. Lal Herod thi thu siem chu rapthlak khawp el a nih. Pakhat naute chau hman a tlak hla um ngawi ngawi laia, naute tam tak el mi pakhat lal ding hung pieng lei la, kha zat zatin an hang thipui el dam chu rapthlak maw. Vawisun ang dam hi an ngaituo chun rapthlak em em a nih. Mi var hai hin, chungtieng varna arasi en zing loin, an mihriem varna hmangin, chuongchun an fe sei ta lo a, chuleiin an lut nawna dinga Lal Herod ina chun an va lut pha ta. Awle, eini khawm vawisun hin a ngaituo ngei tiu, Bethlehem pana ei fe mek lai hin, a hmun indik tak tlung loa peng kawina ding a tam em em a nih ti hriet hi a poimaw hle a nih vawisun hin. Christmas hmang dinga inpuochah mek lai hin, Bethlehem rau rau khawm a hmun tlawm lai tak ran thlenga naute Isu an inzal a nih. Bethlehem rau rau a hmun tlawm tak ran lu pekna thlenga an inzal tir a nih. Mi thiemhaiin an hril chun, Lal Isu kha Bethlehem-a tlung in an invai. Ana an tlung ina khan chu an inleng ṭawk ṭawk chi ni awm a nih. Ana chu ama Lal Isu a hung pieng phing khan chu khuolbuk kha, an tlungna khuolbuk khan an leng ta naw nih. Chuleiin Lal Isu chu ran lu pekna thleng khan an inzal tir a nih ti a ni chu. Chuleiin Lal Isu hi van chunghnung taka ropui taka angel le seraphim haiin an chawimawi zing lai chu, chu ropuina chu tlak hla ruol a ngai lo, tlawm takin a hung inṭan a nih. Thil siemhai lai chu a hung pieng a, Bethlehem-a ran lu pekna thlenga tlawm takin hung inzar. Chuong leiin a na, vawisunin khawvel suol bohmanghai sandam dingin ama chu lawm takin a hung inpha hnuoi a nih. Chu chu, vawisun hin ei Pathien a na, ama hman hung inpha hnuoi a, sandam ei ni theina dinga, van khawpui ei hluo theina dinga hung inngaitlawmtu a ni leiin vawisun hin eini khawm hi hre zinga, ei nun, ei ngaituona le ei thilthaw mekhai hin lungril inngaitlawm taka ama rawngbawla hung zui ding ei nih. Chapo le uok tak puma thei si em em a ei um sung hin chu ei Lal Isu lungril ei put thei naw ding a nih. Chu nekin lungril inngaitlawm taka mi tlantu Lal Isu hi, ama hnung hi ei poimaw em em, ei entawn dinga ṭha a nih. Chuleiin, mani hmasielna lungril ei put chun Herod ina Christmas ei la hmang ning a ta. Chuleiin a poimaw em em ding a nih. Hmun tlawm tak panin ei fe chun a pantu lungril khawm a tlawm a ṭul a, inpak a siemtu khawmin, lungrila inngaitlawmhai kuoma Krista a hung inlar ta tiin hla siemtu khawm lungril taka inngaitlawmhai, lungrila inngaitlawm mihai kuoma chun Lal Isu chu a hung inlar hlak a nih. Lal Isu hung inlarna ding chun chuong lungril chu eini khawmin ei nei, ei put a poimaw le ding a nih. Chuleiin eini a lal dang po po hi hnawl ngam inla vawisun hin lungril inngaitlawm takin Bethlehem hmuna ngei Christmas hmang tlang ei tiu tiin vawituk hin ei han fiel ngawi ngawi a. Chuleiin tu huna hin midang hlamna amanih, annawleh lungril midanghai hlamna lungril amanih, lungril ṭha naw, mani hmasielna le chapona lungril ei put chun mi varhai ang khan, tuta ei hril ang khan Christmas, Lal Herod a hmang dan angin vawisun hin ei la hmang thei tlat a ni a nih. Chuleiin Lal Herod ina khan ei lut mek a ni ding a nih. Chuleiin chutaka inthawk chun suok inla hmun tlawm tak chu suol thupha chawi pumin pan ei tiu hi Bethlehem hi, hi ei hril nuom a nih a. Chu khela berampuhai hmang dan kha la zuk en nawk ei tih. Bethlehem kawla eng nasa tak, var nasa tak an hmu lei chun mak an ti em em a nih berampuhai kha. Chuong lai chun vantirkoin an kuoma Bethlehema sandamtu a pieng thu kha an hung hril ta a, anni chun tuhin Bethlehem khuo chenin fe ngei ei tiu a, Lalpan thu a mi hril hung tlung chu en ei tiu tiin an hmuna hmun chu suoksanin Bethlehem an pan ta ngat ngat a nih. Tukhawmin Christmas eng mawi tak chu berampuhai ang hin vawisun hin ei hmu ve mek a, chu enga chun theinghil ruol lovin Bethlehema sandamtu pieng khawm ei hriet a. Hi huna ding hin mi tin ei buotsai a. Hi tai ti ang khan hmun dang dang ram hla tak taka inthokin ei fe khawm a. Christmas lawmna dingin thuomhnaw thar le, annawleh, ranhai keiin, tlungin, thatin, chuongchun ruoi ei buotsai mup mup a nih. Christmas enga hin ei inri mup mup a. Naupanghai khawmin hi hun hlimum tak, hlim takin an hmuok a. An sungkuo kima an um lai hun lai dam kha, lusunhai, lusun lo tuoktuhai dam khan, chuong hun dam chu an ngaituo a nih. Hieng hunhai dam hi, jail-a lo tanghai dam, an unauhai, ruolhai kuoma dam Christmas chibai an hang inbuk a, Christmas ni hung hmang ṭhet ro aw dam tiin, hieng ang hunhai dam hi, chuong chun an lo hmang a nih. Hieng ti taka Christmas êng hmuoka inri mup mupna hi khawlai hmun am la ning a ta an leh, vawisun hin Bethlehem ei tlung ta ding am, Bethlehem kawl a la ni chau a nih. Hi huna chang sawng el loin, vawisun hin Bethlehem khaw hmun tlawm tak ran pekna thleng pan a poimaw a nih. Nisienlakhawm mi tam takhai chun Bethlehem khaw kawl Christmas kha khaw kawla khan an hmang zo lem el hlak a nih ti hi ei hriet poimaw a. Berampuhai kha inpak an um ngawt el. Ei hang ngaituo chun berampuhai an êng hmu kha dit tawk el loin an beram veng lai maksanin Bethlehem an pansan ta a. Bethlehem tieng an fe ta ngat ngat a, ran thlenga naute Isu zal chu chibai an va buk a. Hlim takin an kir nawk ta a nih ti thu khawm ei Bible-a khan ei hmu a nih. Chuleiin vawisun hin Bethlehem ang ngei Christmas hmang ding hin inbuotsai ei tiu a. Lekhabu pakhat, Kristien Vanram Kawng Zaw an ti a. Chu bua khan Kristien le beisei khan vanram kawtsuo an tlung ding an ta, khanga an fe peina khan vanram kawtsuo chu an tlung ding an ta a. Chutaka chun berampuhaiin beram an lo veng a. Berampuhai chun beram an lo veng a. Berampuhai chun, aw, Kristien chun, hi taka inthok hin vanram a la hla am, tiin a hang indon a nih. Hi taka inthok hin vanram hi ieng chen am a la na, vanram a la hla am, tiin a hang indon a. Berampuhai chun iengtin am an don? A hnai ta, a hnai thu an hril el awm tak an ni laiin iengtin am an don? Chu hmun tlung ngei ngei naw dinghai ta ding chun hla tak a nih. Naw. A tlung ngei ngeihai ta ding chau chun a hnai. Ngei ngei nawhai ta ding chun chu hnai te khawm kha hla tak a nih, tiin an don a nih. Chuong chun tuhin eini khawm Christmas chu ei hnai ta hle, ei hmang mek, chu khawm hin ei hmang mek a nih. Bethlehem khaw kawla, Bethlehem khaw kawl lai ei phu mur mur mek a, ei phu mur mur zing bawk a. Nisienlakhawm Christmas tak tak hmang lo dinghai ta ding chun Christmas chu vawisun hin a la hla hle ding a nih. A tak taka hmang nawtuhai ta ding chun Christmas kha hnai tak ni si, hla taka a la um mek zing a nih ti hi. Chuleiin vawisun ang dam hin December ni 25 chu ei hang tlungin ei hmu ngei a. Christmas ruok chu hmang loin, hmang ṭhak loin, hmang der loin ei um thei tlat a nih ti hi ei hriet ei nuom a nih. Awle, chuong a ni si chun Christmas tak tak chu iem ni a ta le? Christmas tak tak chu ieng tianga hmang ding ni ta a ta le? Ei hun tawpna tienga dingin Christmas hi Krista ruoi ei ti a. Christmas ei hmang hlak hi Krista ruoi a nih a. Taksa tieng pang khawm ruoi ei nei a, ti lei ta fang ei ti. A tak tak chu Krista ruoi tina a nih a. Khawvel mihai fak dinga vana inthoka bei hring hung tum chu a nih. Kei hringna bei chu ka nih, Lal Isun a lo ti a. Chuleiin ama chu Bethlehem-a chu hringna bei chu a hung inlang a ni kha. Chuleiin misuolhaiin an fak chun simin an kuoma an inhlan a. Misuol tak takhai khom Lal Isu kuom an pan a ni chun, an inhlan a ni chun, misuolhaiin an fak chun simin an kuoma an inhlan a, hringna thar an nei a nih. Lal Isu kuom an pan a. A tak taka inhlantuhai chun hringna thar ropui tak an nun Lalpan siem tharin a um hlak a nih. Chun mi lungngaihaiin an fak chun hlimin an sip a, lusun manganghai khomin an mitthli hruhulin lawm takin an um ta hlak a nih. Remna Lal a ni leiin ama chibai buktuhai tawk chun an hmelmahai ngei khom an hmangai thei hlak a nih. Ama Lal Isu kha remna Lal a ni tak leiin, chuleiin, a tak taka Christmas hmangtuhai chun an hmelmahai khom an hmangai thei a nih. An lunginsiet ngai nawhai khom an lunginsietna lungril an nei tir hlak a nih. Ti hi, chuleiin a hlimhlopna kela Lalpa le chuong ang mihai chu an inpawl a, an nuna thlarau tieng thil thar tam tak an dawng a, nitin, nitinin chuong ang nun thar Lalpa an nun siem tharin a um a, nun thar an dawng pei a, hlim takin chuong chu an nun an hmang ta hlak a nih. Chuleiin vawisun ei ni khom kohranhai hin, tuhin, fe ngei ti va Lalpan thu a mi hril hung tlung chu ngun takin ei nei tiu. Ei nia Lalpa thu hung tlung hi a tak taka hmang ding chu Thlarau Thienghlimin nun thar min nei tir sien la, lungril thar le ngaituona thar le hi Christmas hi a tak taka hmang dingin a infiel a nih. Le po chu a infiel thei ta ni sien la, Lalpan a thu ei renga chang singa tharin mal mi sawm pek raw se.